Hello and welcome to X-Geo, to learn Spanish. Here we'll provide you with daily lessons to become fluent in Spanish in less than 60 days. Subscribers to our channel can watch all of our daily lessons for free. In this lesson, we're going to be reviewing sentences focused around key words from today's vocabulary video. If you haven't already, we recommend that you watch the today's vocabulary lesson before watching today's sentences that utilize those words. When watching this video, we will say the English word, then the Spanish word. Then we'll provide an English sentence and say the Spanish sentence twice. Repeat with us the second time we speak the sentence. Then pause the video to write the sentence on paper. Be sure to subscribe. Asegúrate de suscribirte. Gracias. Let's get started. Which? ¿Cuáles? I don't know which one to choose. No sé cuál elegir. No sé cuál elegir. Like. ¿Cómo? I like this one, but this one is better. Me gusta este, pero este es mejor. Me gusta este, pero este es mejor. But. Pero. I like this one, but I don't like that one. Me gusta este, pero no me gusta ese. Me gusta este, pero no me gusta ese. Because. Porque. I like this one, because it's the only one I know. Me gusta este, porque es el único que conozco. Me gusta este, porque es el único que conozco. Then. Luego. Then we went to the cinema. Luego fuimos al cine. Luego fuimos al cine. Well then. Bien entonces. Well then, have it your way. Pues bien, hágalo a su manera. Pues bien, hágalo a su manera. Although. A pesar de que. Although I wanted to ride bikes, we agreed to go swimming. Aunque quería andar en bicicleta, acordamos ir a nadar. Aunque quería andar en bicicleta, acordamos ir a nadar. While. Tiempo. While I was waiting for you, I read a book. Mientras te esperaba, leí un libro. Mientras te esperaba, leí un libro. Besides that. Aparte de eso. Besides that, I hate the experiment too. Además de eso, también odio el experimento. Además de eso, también odio el experimento. However. Sin embargo. However, I like the experiment and the cinema. Sin embargo, me gusta el experimento y el cine. Sin embargo, me gusta el experimento y el cine. Likewise. Igualmente.
Likewise, I also know this one. Del mismo modo, también conozco este. Del mismo modo, también conozco este. Since. Ya que. Since we were young, we used to do this together. Desde que éramos jóvenes, solíamos hacer esto juntos. Desde que éramos jóvenes, solíamos hacer esto juntos. Great job! That completes our lesson. We recommend repeating this video and writing each of these sentences, then mix and match the words from today's vocabulary lesson. Be sure to write and speak these sentences aloud. Next, you should watch our conversation videos to fully grasp today's vocabulary. Don't forget to subscribe. Thanks for watching.